สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feuˇ taˇ laˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ, ngaˬ ceh tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ. Le, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ baˬ laˇ mehˍ. Le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ. Hk'aiˬ k'ai paˉ le. Hk'aiˬ k'ai le. Hk'a dehꞈ g'a na heꞈ-oˬ k'oˆ ma. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feuˇ taˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Aˬ mvuhˬ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ-a ve dawˇ la le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ naˉ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ. TikTok paˇ chi a tcuhˇ daꞈ jaˇ leuˉ-a. Daꞈ jaˇ leuˉ heˆ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chiˇ ehˍ k'awꞈ k'ai k'oˆ ma. Daꞈ jaˇ leuˉ ve le TikTok paˇ chi a lo, yawˇ ve filter k'oˆ laˇ. Le maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jehˇ teˇ g'aˇ law k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yehˬ k'a ca ve law k'o, le TikTok hk'aw mawˬ daꞈ leh awˬ nyi hk'aˇ suh ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. TikTok hk'aw ceh mawˬ leh nyi hk'aˇ taˇ suh mehˍ le, awˬ to hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ tcuh sheˍ mehˍ. A heˆ leh a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ. Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ, 133 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le awˬ bon jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, hpehꞈ daꞈ le maˇ g'a กดติดตาม heˆ law k'o, a ciˉ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Poˬ htoˇ vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ Lahu Voice Thailand hpawˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma na tehˉ le, Saˍraˇ awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ le. A lo, taˆ la maˇ jaˇ neˬ awˬ viˉ ma na tehˉ, sai tai tai kaꞈ le, star kaꞈ, oˇ vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. TikTok paˇ kaꞈ 13 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, 13 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ geh na k'ai le teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Tawˆ k'ai, tawˆ k'ai kaꞈ kuˬ a paˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga report laˇ mehˍ le TikTok paˇ ve k'o. Yeˬ le TikTok paˇ ve chi report k'oˆ ve law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, 321 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. A ciˉ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ le ngaˬ ve Facebook นาคาโบ พรนิมิตสกุล hpawˇ kaꞈ. นาคาโบ พรนิมิตสกุล hpawˇ kaꞈ chehˇ tawˆ a laˇ shaˍ. 33 g'aˇ gaˬ la-oˬ law, TikTok paˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ neˬ. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le comment kaꞈ. Le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ hoꞈ shi paˍ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ. Ngaˬ yaˇ miˇ hk'aˬ kaꞈ henˇ ve le ceˇ, ngaˬ yaˇ miˇ liꞈ le. Uiˍ ve teˇ g'aˇ k'o เชียงใหม่คริสเตียน henˇ chehˇ ve le, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o ยุพราช henˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ awˬ ม.6 teˇ g'aˇ awˬ ม.4 henˇ chehˇ awˬ ve yoˬ. สวัสดีค่ะ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ สวัสดีค่ะ ceˇ miˬ bon คีรีแสงภูมิ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. ที่เบอร์ไม่รู้ข้อมูล ที่เบอร์ไม่รู้ข้อมูล Hk'e k'oˆ le naˉ, hk'a dehꞈ te ba laˇ mehˍ, maˇ heˆ ve tcuhˉ kuiˬ pawˍ e laˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ te bvuhꞈ laˇ mehˍ. Aˬ, maˇ heˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'ai laˇ mehˍ le, aˬ teˇ kuiˬ. ที่แม่ภูหลวงฝนไม่ตก แม่ภูหลวง hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ hkaˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ แม่ภูหลวง hpawˇ, OK. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ. Hk'a dehꞈ te bvuhꞈ laˇ mehˍ. สวัสดีค่ะ le สวัสดีค่ะ miˬ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ. สวัสดีค่ะ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ awˇ ha hkawꞈ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le naˍ, meuˇ iˉ kaꞈ kaꞈ tuˉ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, teˇ hkui le, teˇ hkui mehˍ. Law heꞈ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ a tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le, maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ, Facebook chi kaꞈ chehˇ chehˇ k'o yuˬ faˉ puiˉ ve aˬ ma te te naˍ maˇ suhˍ le. Yuˬ faˉ ve hk'e cawˬ law k'oˆ ma Facebook chi le. Mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve aꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ kaꞈ. Kaˇ daꞈ laˇ, Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ngaˇ ha teˇ chi k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, awˬ viˉ ma na lawˇ na lawˇ hkaˇ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na lawˇ hkaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ, hk'aˬ teˇ tawˆ le nawˉ hkiˉ oˬ, hk'aˬ lehˬ liꞈ chi kaꞈ pawˆ taˆ ve k'o nawˉ hkiˉ awˬ chi beuꞈ ceˇ. Oˬ, chi teˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o teˇ chi awˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ ve. K'awꞈ nyi ma taˇ luˬ le. Yaꞈ nyi maˇ laˬ kaꞈ sawˉ awˬ laˬ hehˉ le leh nyi leuˉ a heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ, nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ luˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi maˇ laˬ kaꞈ sawˉ pawˍ laˬ naˍ maˇ suhˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, hk'a chehˇ g'a kuiˬ chehˇ tawˆ a laˇ oˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ yoˬ leh, ha lehˬ caꞈ yaˇ oˬ. Oˇ nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ leh, คืนนี้ขอเพลงเพราะๆ หน่อยค่ะ ceˇ. Mvuhˇ peuˬ laˇ hpawˇ e hpawˇ laˇ le liꞈ hkawˇ k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ na gaˇ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ yoˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hpaˇ yaˇ hpaˇ e lawˇ cawˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh kaˆ jaˇ ceˇ. Oˬ, hpehꞈ gaˇ caꞈ. จังหวัดตาก le พบพระ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le น้องแนน เด็ก 48 ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. เชียงใหม่แดดร้อนไหมครับ ceˇ. เชียงใหม่ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw a mehˍ le, haw a mehˍ. เชียงใหม่ kaꞈ haw a. A nyi tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ k'o mvuhˇ teˇ hkui naˆ aˉ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ teˇ hpawˇ le le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nyiˇ ha leh suhˍ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ le. Haiˉ Laˇ, haiˉ ceˇ, Lahu Voice Thailand hpawˇ naˉ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ k'oˆ leh laˬ oˬ mehˍ ceˇ. Awˬ hkawˇ kaꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ chehˇ laˇ shaˍ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ huiˍ hkeˍ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ hpaˇ lehˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Nyi le aˉ meh aˉ ma laˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ laˬ laˇ oˬ ve le. Nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve nyi, Aˉ meh aˉ maˇ laˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ laˬ ve le. Yaꞈ puiˉ maˇ laˬ kaꞈ shawˉ hpeuꞈ laˬ naˍ maˇ shehˍ le. Nyi ma taˇ luˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Haw a le ceˇ maˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o haw jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ puiˉ a laˇ k'o kaꞈ haw k'ai-oˬ ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o haw jaˇ ceh maˇ heˆ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ chaw haw ve yoˬ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ hk'e le maˇ heˆ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh mvuhˇ haw cawˬ k'oˆ ma haw jaˇ k'oˆ kaꞈ, mehˆ pu luˬ a ฝนไม่ตก ceˇ, teˇ hkui k'o laˬ teˇ hkui k'o a laˬ laˇ. Teˇ hkui laˬ teˇ hkui maˇ laˬ. Teˇ g'aˇ laˬ-oˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ ngaˬ pawˆ kaꞈ maˇ te peuˬ heꞈ leh. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ jaˇ. Kaˇ gaˇ jaˇ, 82 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Teˇ tawꞈ paˇ-oˬ mehˍ. สวัสดีครับ เชียงดาวฝนไม่ตก ceˇ yoˬ leh, ceˇ daˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, ceˇ daˇ hpawꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Teˇ tawꞈ paˇ mehˍ hk'a dehꞈ aˉ kaˇ daꞈ le naˍ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ aˉ hehˇ hk'e k'ai yaˇ. Teˇ maˬ hoˆ piˇ a nyi. Teˇ maˬ teˇ hpaˍ nyi le, a tcuhˉ heh la naˍ. สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ hkui sheˍ mehˍ, a tcuhˉ lawˬ laˇ heꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh k'awꞈ la leh, a suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ pehˇ hkaˆ ve awˬ ha teˇ k'awꞈ nyi guiˇ chehˇ leh, mawˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, pehˇ hkaˆ ve คลิป keu a laˇ-oˬ ve mehˍ. Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ keu a laˇ-oˬ ve mehˍ. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ hkeh la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ awˬ lawn, yaꞈ nyi awˬ ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le g'a kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, teˇ tawꞈ paˇ-oˬ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve เพจ naˉ Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ, k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Awˬ tcuhˉ cehˇ shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn shaˍ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ g'a chehˇ k'ai taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw Laˇ huˍ mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ teˇ yaꞈ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ lawn mehˍ le shu aꞈ kehˉ chehˇ maˇ jaˇ ve laˇ cha teˇ taw ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ maˇ jaˇ ve, Peuˬ aˉ k'o le, Manˇ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ a ciˉ cehˇ ca chehˇ a ve law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu law k'o yehˬ k'a ca leh kanˉ te caˇ e ve htaꞈ pa taw chehˇ k'ai a ve ceh yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ kaꞈ teˇ laˬ g'aˇ le, awˬ pa neˇ awˬ hehˉ mehˍ le ca cawˬ la kaꞈ le teˇ laˬ g'aˇ awˬ pa ca neˇ la puiˉ aˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la leh le chaw ceuˬ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ, yaˇ paw g'a leh yaˇ haꞈ shaˉ g'a ve law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaˇ hk'a dehꞈ paw le ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ maˇ g'a mehˍ tuˬ naˉ, chi beuꞈ chaw Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ law k'o, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o teˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'e le hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ma. Hk'e k'o yaˇ kaꞈ ciˉ caꞈ maˇ paw gaˇ le chi beuꞈ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ chaw, yaˇ cawˬ k'o hkui a k'oˆ ve le yawˇ hpu ca g'a ve shu aꞈ g'a k'awꞈ pehˬ yehˇ ve k'o naˉ le. Hk'e k'o tuꞈ ve hkanˍ ve hkui ve a le maˇ hkanˍ g'a puiˉ le chi beuꞈ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ paw puiˉ ve le, yaˇ paw puiˉ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ paw g'a leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve hu tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi ve mehˍ le. Paw puiˉ leh g'aˇ hteꞈ paw hpoˆ leh awˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a kaꞈ maˇ daꞈ le. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le, yaˇ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ maˇ maˍ ve law k'o, shu aꞈ ca dawˆ ca te naˍ ve law k'o pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ ve le, awˬ moˍ ve pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw nyi haꞈ shaˉ g'aˇ ve hk'a suhˍ le hu g'aˇ ve hk'a suhˍ awˬ hk'e ceh paw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ kaꞈ maˇ la piˇ k'o naˉ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o paw puiˉ a k'o hk'a dehꞈ paw mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve le yaꞈ sheh htaˇ le, yaꞈ nyi maˇ laˬ kaꞈ shawˆ laˬ hehˉ k'oˆ ve le, laiˉ kaꞈ law k'o aˉ nyi maˇ laˬ yaꞈ nyi laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ le 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ hehˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ le 11 nyi ve awˬ yanˇ faˍ ceˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน อ่าวไทย hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ le le feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ le mvuhˇ yeˬ meh caˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, aˉ meh k'o meh caˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ hk'e le meh caˇ hpawˇ, meh haw shawˉ hpawˇ laˬ-oˬ leh, aˉ meh k'o mvuhˇ haw ceh laˬ mawꞈ k'oˆ laˇ mawꞈ le meh haw shawˉ hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la-oˬ laˇ le meh haw shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ gaˬ la-oˬ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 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 shaˍ le nyi nyi shaˍ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 40% cawˬ ve law mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ cha cheuˆ leh haw ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law k'o naˉ, teˇ ha ve 40% teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. 40% le tehˆ g'a taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ law mehˍ. Teˇ ha ve 40% ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chaw laˬ leh le teˇ kaˬ le le hk'a zuhˆ laˬ ve maˇ heˆ law k'oˆ ma, teˇ kaˬ laˬ kaꞈ teˇ kaˬ maˇ laˬ law k'oˆ ma, chi beuꞈ ve mvuhˇ yeˬ chi le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ maˇ maw mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu-eˬ la paˇ neˇ yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peu-eˬ aˉ k'o a maˇ k'awꞈ loꞈ-e tuˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ fuiˍ pehˍ ve lehˬ, le cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ a ciˉ laˬ, laˬ leh ve naˉ le a ciˉ loꞈ-e ve leh ve, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ a ciˉ maw jaˇ-e ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi awˬ hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ ha pa le, awˇ ha pa, awˇ ha pa maˇ heˆ ngaˇ ha pa le, chi teˇ ha pa awˬ ngaˇ ha pa le, ngaˇ ha pa peuˬ la hpawˇ nyiˇ suhˉ teˇ, awˇ suhˉ teˇ suhˉ peuˬ la hpawˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ shawˍ loꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ haw jaˇ heˆ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Le suhˍ ha pa te leh 10 ha pa htaˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ htuꞈ la ceˇ le. Miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh, yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi 5 ha pa hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ 40% taˍ leh 60% cawˬ heˆ ceˇ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. 14 nyi hk'a gaˬ ceˇ, 40% taˍ leh 60% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve chaw, 8 nyi taˍ leh 10 nyi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, sa taˇ teˇ hpaˍ law na mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh suhˉ teˇ suhˉ hk'a gaˬ, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ message hpawˇ liꞈ bvuhꞈ a laˇ leh le, tawˇ yaw kaꞈ hpiˆ sheˍ awˬ lawn lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le, la pa hpawˇ te leh, la hpu hpawˇ te leh ceˇ maˬ hk'a gaˬ kaꞈ aˉ meh haˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve kaꞈ hk'a caweh g'a hpfuhˇ maˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi toˉ k'o yaꞈ k'aw laiˉ caˇ suhˆ k'aˉ hteh keu a ve suhˆ cehˬ paˍ keu a ve aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ ve teˇ hpaˍ gu poˬ ceˇ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mawˇ awˬ hawˉ ชลบุรี teˇ taw hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ leh teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve ceˇ k'oˆ ma ciˇ nyi nyi sheˍ le. Iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ ve a le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ chaw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw chaw k'oˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ tawˆ e kuiˬ g'uiˬ hk'aˇ maˇ k'oˍ ve k'oˆ ma chaw chehˇ biˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve le, suhˍ moˍ cawˬ law mehˍ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se haˆ juˆ faˍ laˇ-oˆ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh le 31 nyi 8 ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ teh a ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e htaˇ law k'o, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve maˇ jaˇ k'oˆ ma. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw, caˉ htaꞈ caˉ pehˉ daꞈ ve ngaiˉ jaˇ ve mehˍ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi lehˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ moˍ cawˬ ve yoˬ. Le สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ free juˆ faˍ piˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ juˆ gaˇ ve law k'o, hpu vuiˬ juˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ teˇ g'oꞈ ceh tiˉ g'a juˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ jaw heꞈ ve chaw law k'o le awˬ lawˉ teˇ pawˆ taˍ juˆ htaˇ nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ ve naˉ. Hk'e k'o tcuh yehˇ lonˉ a naˍ naˆ tsuhˇ vaˆ se chi teˇ hpaˍ juˆ faˍ ve teˇ yanˇ htaˇ tcuh yehˇ a naˍ laiˉ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a ga htaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi kaꞈ kanˉ na chiꞈ na le awˬ mvuhꞈ ku htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le chiꞈ naˍ jaˇ ve teˇ a naˍ mehˍ. Covid aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ naˍ jaˇ k'oˆ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le, suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ca juˆ faˍ e hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw a shuˍ a shuˍ le k'oˆ k'o le, yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve awˇ ha pa awˬ hk'oˆ ve ceˇ le. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve, yaˇ hu a ve g'uˇ piˍ awˇ ha pa awˬ hk'oˆ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ le nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ 6 ha pa taˍ leh 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceˇ. Le peuˬ aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ leh haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˆ puiˉ ve le awˬ chi hpoˆ hpawˇ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ le nyi ma suhˍ a naˍ awˬ suhˍ caˆ hpawˇ awˬ raˇ suhˍ a naˍ maˇ le a naˍ le, maˇ le a naˍ le hk'e te leh ba vaˉ a naˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˆ puiˉ ve a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ ca juˆ faˍ laˇ ceˇ. Hk'e te leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ mehˍ. 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o thalassemia a naˍ leh HIV a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ le awˬ to naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo chu jaˇ leh 100 awˬ kiˉ lo awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh suhˍ moˍ teˇ moˍ law k'o คนพิการ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˬ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ teˇ hpaˍ juˆ faˍ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ceˇ. Chi ve suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ ca juˇ e tuˬ le k'oˆ k'o le, โรงพยาบาล le a cuˇ yaꞈ ve maˇ k'o le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล le รพสต k'oˆ ve naˉ le, teˇ taˍ bon le le kaꞈ cawˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo ca juˆ hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ le chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ le, cawˬ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve Covid a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ le, Astra k'oˆ ve laˇ, AstraZeneca le, chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui บริษัท naˆ tsuhˇ te tawˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ kuˬ hk'awꞈ chehˇ ve ceˇ, yuˬ hk'awꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve Covid hpehꞈ ve awˬ maˇ suh taˍ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ juˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ to peuˬ laˉ ve awˬ piˍ hk'aˇ awˬ maˇ k'oꞈ e-oˬ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ le maˇ hpehꞈ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh, chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ tawˆ la ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ ve naˆ tsuhˇ yehˬ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ teh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ pawˆ teˇ yaˇ ehˉ a haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ yehˬ le taˆ taˆ teh tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ lehˬ chaw mawˇ naˍ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ma. Yaˇ ehˉ chi na kaꞈ na bawˬ jaˇ le, kuˬ hawˬ a laˇ k'o, chaw mawˇ toˉ k'o naˍ kaꞈ taˇ hk'aˇ k'oˆ piˇ k'o hpehꞈ awˬ le. Yaˇ ehˉ chaw naˍ k'o le taˇ hawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ teh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ งบประมาณ 2567 hk'awꞈ ve htaꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw 30 laˬ laˬ le hk'e g'a yehˇ tuˬ law ceˇ. Le 77 จังหวัด k'o, 85 kaꞈ ศูนย์การเรียนรู้ kaꞈ hpaw leh naˉ le, yaˇ ehˉ ศูนย์เด็กเล็ก awˬ hk'aw lo naˉ teˇ pawˆ teˇ yaˇ ehˉ kaꞈ liꞈ henˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ oˇ kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ ti teˇ pawˆ tiˉ teh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le a loˬ le yaˇ ehˉ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ hpawˇ daꞈ la tuˬ te ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ nyi law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ huˉ awˬ naˍ g'a te k'ai tuˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a tuˬ naˉ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve yaˇ ehˉ teˇ nyi law k'o chaw mawˇ le kanˉ te paˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te piˇ cawˇ ve law mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le, chi teˇ hkui sa taˇ hpawˇ hk'a caweh awˬ meh bvuhˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ ve chi mehˍ, awˬ tehˬ g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh a loˇ na loꞈ la ve hk'a biˇ yoˬ. นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ le hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o sa taˇ law naˉ le, awˬ tehˬ g'a maˇ g'a ve ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a. Le hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve a law na leh awˬ yanˇ gaˬ ve law k'o g'a maˇ g'a ve oˇ htaˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh awˬ maˇ teꞈ tuˉ k'o cawˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na ve le, a shu a shu g'a hpehꞈ ve le, a shu maˇ g'a hpehꞈ ve le k'oˆ leh na ve le. Chi teˇ hkui pa haˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ hpu ngaˇ sehˉ cawˬ ve teˇ moˍ k'oˆ ma ธนาคาร awˬ hk'aw lo le hpu ngaˇ sehˉ cawˬ ve teˇ moˍ le maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve ngaˇ sehˉ cawˬ ve hk'aˬ htaˆ taˍ shawˍ k'ai tuˬ le k'oˆ leh le, 31 nyi 3 ha pa 2567 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ shawˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ 1 ha pa 2 ha pa ngaˇ sehˉ cawˬ ve toˉ k'o teꞈ chiˇ maˇ e naˉ nawˬ hui yuˬ tawˆ leh yehˇ awˬ lawn k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ 3 ha pa hk'awꞈ nawˉ chaw hk'awꞈ nawˉ le 3 ha pa te leh 4 ha pa le chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o maˇ g'a ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o hpu ngaˇ sehˉ baꞈ ve chaw 3 ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ toˉ k'o cawˬ k'o teꞈ chiˇ maˇ e ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui taˍ g'aw k'ai tuˬ ve awˬ le 31 nyi le, 31 nyi, 31 nyi le 3 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Eˬ le a teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ hpehˇ yawˇ hui a k'oˆ leh, shaˍ loꞈ la law le. Cawˬ le, aˬ teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ, teˇ hkui tawˇ paˉ a shaˍ le shaˍ taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ piˇ a shaˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui 3 ha pa maˇ peuˬ heꞈ htaˇ le, cawˬ ve teˇ moˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ 3 ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ ve law k'o lehˬ, maˇ g'a-o ceˇ le. Ngaˬ sehˉ baꞈ htaꞈ na hk'a awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve law k'o naˉ le, chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ daꞈ chehˇ ve naˉ, hpu ngaˇ sehˉ baꞈ ve chaw hk'aˬ htaˆ taˍ shawˍ ve le k'oˆ leh le, hk'aˬ htaˆ taˍ g'aw ve le k'oˆ leh le, hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ tawˆ la ve awˬ hk'a dehꞈ maˇ chaˆ ceˇ ve naˉ, k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ shawˍ ve mehˍ hk'e k'oˆ a ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ le, กระทรวงการคลัง hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ le, a nyi hk'awꞈ ve a shawˍ ve, a nyi hk'awꞈ ve a maˇ heˆ le, 3 ha pa hk'awꞈ nawˉ ve a shawˍ ve ceˇ le. 3 ha pa g'uˇ suhˍ ve maˇ shawˍ le, 3 ha pa hk'awꞈ nawˉ e htaˇ taˍ shawˍ ve ceˇ le. K'o chi kaꞈ naˉ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve awˬ, shi caˆ ca vuiˬ hpehꞈ-aw leh k'oˆ laˇ ve k'o, maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Shi caˆ vuiˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le. เงินดิจิทัล teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ ve chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ g'a pa yehˇ ve ceˇ. Hpu yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ chaw a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ le. A shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. 16 hk'awꞈ maˇ biˇ heꞈ ve hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. 16 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve naˉ le, chi ve awˬ hk'oˆ g'a k'ai piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve k'oˆ k'o Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh kanˉ te caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le, 1 ha pa ve a 70,000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai ceˇ. A shu teˇ g'aˇ leh kanˉ ga caˇ ve 70,000 baꞈ awˬ hk'oˆ g'a k'oˆ leh sa htiˇ yoˬ le. 70,000 baꞈ a shu g'a le. 20,000 kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le, 70,000 baꞈ taˇ k'oˆ le. Le hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ naˉ le, teˇ hk'awꞈ ve a ca g'a ve naˉ hk'a peu-eˬ 84,000 awˬ leuˉ maˇ g'a k'ai tcuh ceˇ le. Chi ve kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ lawˇ a loˬ le. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ g'a yehˇ k'o cawˇ a le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o awˬ hpfuhˇ g'a yehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ cawˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o teˇ kaˬ le le vuiˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ, mawˇ pa g'a ve kaꞈ saiˍ chi teˇ hpaˍ le โครงการดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo pawˇ a ve saiˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ saiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ pawˇ gaˇ ve law k'o naˉ le, awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi nyi leh le ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ hpaw heꞈ le naˍ maˇ shawˍ le, ลงทะเบียน ve a mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ sa taˇ k'awꞈ ca veu laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ. Hk'e k'o, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve chi mehˍ hk'aˬ hk'e hpawˇ te yehˇ tuˬ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na nyi tuˬ ve awˬ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi ve lehˬ แอปพลิเคชัน le แอปทางรัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le แอปพลิเคชัน แอปทางรัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o กระทรวงการคลัง hpawˇ le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, chi ve แอปพลิเคชัน แอปทางรัฐ chi awˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงไอที hpawˇ gu te chehˇ ve ceˇ mehˍ le, maˇ peuˬ daꞈ heꞈ naˉ le hk'a dehꞈ. Hk'e k'o แอปพลิเคชันทางรัฐ chi lehˬ le กรมการปกครอง hpawˇ ve kaꞈ ข้อมูล caˇ ve ceˇ, กรมสรรพากร hpawˇ ve ข้อมูล kaꞈ caˇ ve ceˇ, สถาบันการเงิน hpawˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ, สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล awˬ hk'aw lo kaꞈ pawˇ ve ceˇ, a lo teˇ yanˇ le le ข้อมูล caˇ ve ceˇ mehˍ le แอปทางรัฐ chi. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le a cuˇ yaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yehˇ k'ai g'a tuˬ lawˬ le. Hk'e k'o แอปทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le แอปทางรัฐ chi nawˬ hui download maˇ g'a heꞈ naˉ, ติดตั้ง maˇ g'a heꞈ le g'a law a sheˍ le awˬ lawn k'o hk'a peu-eˬ maˇ te peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ law mehˍ le. 30 baꞈ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le yehˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le cuˇ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui le naˆ tsuhˇ yehˬ chi teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o ซื้ออยู่สวนดอก chi maˇ pawˇ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ โครงการบัตรทอง awˬ hk'aw lo pawˇ a ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o tcuhˍ te ve chi kaꞈ naˉ le คลินิก teˇ hpaˍ pawˇ a ve คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ yehˇ hpehꞈ ve le. บัตรทอง awˬ hk'aw lo โครงการ chi awˬ hk'aw lo maˇ pawˇ a ve law k'o yehˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o คลินิก teˇ hpaˍ law k'o ชุมชนอบอุ่น k'oˆ ve ceˇ le, คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น k'oˆ ve สติกเกอร์ neˉ a ve cawˬ ceˇ. Oˇ ve aꞈ nyi leh yehˇ ceˇ le, oˇ ve aꞈ nyi leh yehˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˉ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล naˉ le, รัฐมนตรี teˇ hpaˍ pa ve naˉ, teˇ hpaˍ law k'o hpehꞈ chehˇ a ve g'a yaꞈ e ve, teˇ hpaˍ law k'o suhˉ g'a k'awꞈ loꞈ la ve naˉ, pa daꞈ ve hk'e le k'ai heˍ ve le. Hk'e te leh le, peuˬ laˉ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ครม. awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'oˆ lo naˉ, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ le, awˬ piˍ teˇ moˍ chehˇ aˉ paˍ k'o chehˇ aˉ le, tawˆ e paˍ k'o tawˆ e leh awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ yawˇ hui awˬ ha k'awꞈ htawꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ e kaꞈ piˍ pa puiˉ law mehˍ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le, hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ k'oˆ ve naˉ, haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le. Chaw yaˇ ve aˉ yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, piˍ k'ai pa k'ai puiˉ ve mehˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ htaꞈ chi ma ma ha lehˬ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ g'a htaˇ le, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chaw uiˍ hpehꞈ aˉ htaˇ, shu nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te aˉ ve aꞈ dawˇ nawˇ g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te aˉ piˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, aˉ yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw teˇ tcuhˉ teˇ g'aˇ g'a pa daꞈ ve k'oˆ ma le, teˇ g'aˇ tiˉ g'a pfuhˇ tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o, teˇ lawn k'awꞈ na sheˍ le, ngaˬ hui kaˇ g'aꞈ deh ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, yaꞈ nyi ceˇ k'oˆ ma le, รถกระบะ teˇ hkeh ceˇ le, kaˇ g'aꞈ deh leh awˬ, oˇ aˬ ma k'oˆ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ le, หม้อแปลง awˬ paˇ awˬ g'aꞈ deh aˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ หม้อแปลง chi awˬ la beuꞈ a laˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ chi le oˇ awˬ kaˇ deh a ve naˉ, awˬ hk'oˆ awˬ ci leh le, kaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ poˆ toꞈ k'ai ve ceˇ. Hpehꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ mawˇ จังหวัดปทุมธานี hpawˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ deh kaꞈ awˬ te teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ หม้อแปลง teˇ hpaˍ cawˬ kuiˬ g'uˇ suhˍ law k'o, tcuhˉ caꞈ maˇ deh cawˇ law le, chehˇ chehˇ kaꞈ kaˇ aˬ miˍ poˆ toꞈ la law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ, kaˇ ca deh kaꞈ shu yehˬ miˉ hpeꞈ tawˆ e kuiˬ g'uˇ suhˍ le, taˇ ca deh mehˍ le, shu diˇ la shu muiˉ hpehꞈ ve mehˍ le, shu tawˆ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa, shu tawˆ e maˇ gaˬ laˇ k'o le, loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o shu tawˆ e maˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ lawn te daꞈ k'o le, neˉ hui hpawˇ shu ve naˉ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, neˉ hui shu yehˬ g'uˇ suhˍ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ kaˇ ca g'aꞈ deh ve htaꞈ pa taw shu tawˆ e maˇ gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ jaw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ทนาย teˇ hpaˍ ca leh taˍ daꞈ leh suhˉ jiˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ taˍ gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ ca g'aꞈ deh kaꞈ le, shu yehˬ g'uˇ suhˍ yehˬ miˉ hpeꞈ tawˆ la kuiˬ le, oˇ hk'e k'awꞈ law k'o, taˇ deh mehˍ le, shu tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ gaˬ ve law k'o, teˇ hkui g'a yaꞈ daꞈ la le. K'awꞈ caˉ leh ประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ hkui yaˇ miˇ ma yaˇ paw ve law k'o lehˬ le, 98 nyi hk'e le jehˇ tuˬ a hkawnˍ piˇ ve ceˇ. Le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ naˉ ประกันสังคม te a ve yaˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, 98 nyi jehˇ hpehꞈ ve ceˇ, ha pa hpfuhˇ hk'a biˇ g'a ve le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve law k'o, taˍ tehˆ mawˬ leh haꞈ shaˉ leh htaˇ hk'a gaˬ le k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Taˍ tehˆ mawˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, สำนักงานประกันสังคม hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ สิทธิ์ laiˉ yaꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve le ngaˬ hui ผู้ประกันตน teˇ hpaˍ htaꞈ. Hk'e k'o, ประกันสังคม kaꞈ le ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve a teˇ pawˆ teˇ pawˆ le neˉ hui naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ tzuhˆ pa hpehꞈ ve yoˬ le, tzuhˆ pa hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ chi teˇ kaꞈ yehˇ leh hk'a dehꞈ le maˇ haꞈ yuˬ la puiˉ, maˇ heˆ kaꞈ le yehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ ve law k'o, le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa le, teˇ ha pa taˍ leh shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ shehˆ ha pa hk'e piˇ laˇ k'oˆ ma awˬ yanˇ teh laˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ tzuhˆ pa ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui ประกันสังคม te a ve มาตรา 33 maˇ k'oˆ le 39, chi nyiˇ moˍ law k'o pa g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, มาตรา 40 teˇ moˍ law k'o ผู้ประกันตนอาชีพอิสระ k'oˆ ve naˉ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ เงินชดเชย k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ทุเรียน teˇ hpaˍ kaꞈ le Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ suˍ tawˆ e g'a chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi ve aꞈ 20,000 ตัน hk'e suˍ tawˆ e g'a chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ทุเรียน awˬ hpfuhˇ kaꞈ le pawˆ pawˆ e suˍ tawˆ e maˇ heˆ law mehˍ le. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e ve 140 taˍ leh 150 baꞈ ceˇ le. ทุเรียน teˇ hpaˍ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ suˍ tawˆ e ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ peuˬ laˇ htaˇ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ laˇ ve, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi ทุเรียน hk'aˆ jaˇ law le. Teˇ suhˍ ve aꞈ 300 yuˬ aˉ ceˇ, 300 yuˬ aˉ, 400 yuˬ aˉ kaꞈ g'a vuiˬ caˇ ve ceˇ. K'oˆ a nyi le, yawˇ ve te yuˬ aˉ ve neˇ hui 5 baꞈ naˉ, hk'aˆ jaˇ oˬ ve le. Le hk'a caweh hk'aˆ ve le Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ทุเรียน hk'aˆ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chi neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ la k'o awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ chaw yawˇ hui ทุเรียน awˉ lawˉ ca e ve law k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ viˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ chi mehˍ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma shu mvuhˇmiˬ chaw hk'e k'oˆ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chehˇ cawˬ jaˇ ceˇ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ทุเรียน kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve mehˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le Htaiˇ miˬguiˬ laˬ k'o ทุเรียน awˉ lawˉ ca ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ k'o hk'aˆ jaˇ ve naˉ le. Neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ hpfuh law k'o maˇ hk'aˆ ve le. Hk'e k'o Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ทุเรียน hk'aˆ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ทุเรียน teˇ hpaˍ kaꞈ le Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suˍ tawˆ e g'a chehˇ ve teˇ nyi ve 20,000 ตัน le hk'e shuˍ loꞈ e g'a chehˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ taˇ kaˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le yaꞈ puiˉ haˉ meh chi teˇ hkui sa taˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ รถไฟฟ้า chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. Laiˉ hk'aiˇ le laiˉ บริษัท loꞈ la awˬ lawn mehˍ le kaˇ รถไฟฟ้า kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve chaw รถไฟฟ้า loꞈ la kaꞈ kaˇ naˍ maˇ keu ve, kaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ maˇ yawˇ mawˬ heˆ k'oˆ ma naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ heˆ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui รถไฟฟ้า le laiˉ hk'aiˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh รถไฟฟ้า teˇ hpaˍ อะไหล่ k'oˆ naˉ te tuˬ ve ประกอบ tuˬ ve อะไหล่ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ kuiˬ awˬ ti lonˉ teˇ hpaˍ te leh hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o รถไฟฟ้า teˇ k'awꞈ yehˇ maˇ laˇ k'o aˬ miˍ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi htaˇ คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ maˇ taˆ tcuh sheˍ k'oˆ ve law le. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ nyi nyi shaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo sa taˇ online hpawˇ awˬ meh bvuhˬ caꞈ le รัฐมนตรี le peuˬ laˇ ve 16 gaˬ ve ceˇ โครงการจำนำข้าว ve naˉ le caˬ suhˍ caˬ hk'a k'aˉ ve 16 gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh caˬ suhˍ caˬ hk'a meh 16 hk'awꞈ teh awˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ heˆ law mehˍ jaˇ hawˉ jaˇ k'oˆ leh le caˇ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'awꞈ te leh chi teˇ hkui นักวิชาการ naˉ le นักวิชาการ มช. awˬ hk'aw lo ve k'oˆ ve aˬ, caˬ hk'a chaw le awˬ chaw teh maw jaˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ. Le pfuhˇ shehˍ ma kaꞈ taˆ ve mehˍ le, teh maw jaˇ k'o a ma k'oˆ le, awˬ shehˍ ma taˆ ve naˆ naˆ lehˬ le pfuhˇ hk'e mui e pfuhˇ hk'e mui ba e k'ai ve mehˍ le caˬ hk'a kaꞈ teh maw jaˇ k'o caˇ maˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ yaꞈ law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ k'oˆ ve aˬ, caˬ hk'a piˍ awˬ piˍ chi maw jaˇ ve law k'o เชื้อรา cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o เชื้อรา chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ keu ve law k'o maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Le k'awꞈ jaˇ le, caˬ hk'a kaꞈ teh maw jaˇ law k'o maˇ caˇ cawˇ lawˬ le. Hk'e k'o to nuˇ to shaˆ k'awꞈ caˬ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ. A le chaw caˇ ve ceh tiˉ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ law to nuˇ to shaˆ k'awꞈ caˬ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ leuˉ leh kaꞈ, caˬ suhˍ kaꞈ le caˬ suhˍ kaꞈ ceˇ caˬ hk'a teˇ maˇ heˆ le caˬ suhˍ kaꞈ teh maw jaˇ k'o k'awꞈ geuˆ caˇ kaꞈ maˇ daꞈ-o ceˇ. 16 hk'e gaˬ awˬ lawn k'o hk'a dehꞈ maˇ daꞈ-o k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ caˬ suhˍ caˬ hk'a le chi maw maw teh maw jaˇ ve awˬ chi hk'awꞈ ve law k'o, maˇ k'awꞈ yuˬ te caˇ cawˇ lawˬ le kawˆ tuˬ cawˬ a law le maˇ le a naˍ k'oˆ ve chaw le kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hawˉ jaˇ leh le, maꞈ paˍ g'uiˬ teˇ hkehˇ dawˬ gaˇ dawˇ leh, iˉ kaˆ hawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai k'oˆ ma hk'e te leh k'oˆ piˇ ve, maꞈ paˍ suhˍ g'uiˬ heuˆ-a k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh, iˉ suhˍ g'uiˬ hawˇ kuiˬ awˬ ti meh hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ ma, a loˬ chi teˇ hkui maꞈ paˍ suhˍ yuˬ hawˇ maˇ hpehꞈ hk'aˆ jaˇ k'oˆ laˇ ve, teˇ htuˉ ve 10 kiˉ lo ve heˉ le, teˇ htuˉ ve 500 hpaˆ g'a vuiˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ mehꞈ maˇ cawˬ hawˉ hk'aˆ jaˇ k'oˆ-e, shu maˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ laˇ k'oˆ leh le, a loˬ iˉ suhˍ g'uiˬ hawˇ chehˇ ve paw kaꞈ meh kaꞈ maˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˇ maˍ laˇ ve k'oˆ ma le. Yawˇ k'oˆ leh yuˬ hawˇ maˇ hpehꞈ ceˇ, chi teˇ hkui maꞈ paˍ suhˍ hk'aˆ jaˇ ceˇ, maꞈ paˍ suhˍ le, maꞈ paˍ suhˍ maˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ hpaˍ-oˬ naˉ hawˍ le hk'aˆ jaˇ ceˇ. Le hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˆ chaw le chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, maˇ hpaˍ-oˬ naˉ hawˍ mvuhˇ chi le, teˇ suhˍ ve aꞈ 50 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ chi teˇ hkui. Maꞈ paˍ miˬ hk'a te cawˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ hk'e le law k'o maꞈ paˍ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ le teˇ yanˇ, chi hk'awꞈ paˆ chaw haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, guˇ chiˇ guˇ hkehˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maꞈ paˍ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nawꞈ law ceˇ k'oˆ ma, maˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ maˇ nawꞈ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ maˇ cawˬ maˇ ve naˉ, maˇ cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ paˍ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ ve 50 baꞈ kaꞈ shu g'aꞈ vuiˬ chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ iˉ kaˆ ca vuiˬ dawˬ-e dawˇ kaꞈ maꞈ paˍ g'uiˬ heuˆ-a k'oˆ piˇ leh maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˆ jaˇ, yuˬ hawˇ maˇ g'a hk'e k'oˆ laˇ ve le. A loˬ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'o taˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh, yaꞈ nyi shu g'aˆ shaw-e le, g'aˆ shaw-e k'oˆ loˬ naˉ le, 1 kiˉ lo ve awˬ peuˬ laˇ htaˇ k'o 40 50 baꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi gaˬ leh le 1 kiˉ lo ve 200 gaˬ ve ceˇ. Oˬ, hpaꞈ chi-e. A loˬ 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 loˬ, hpaꞈ chi k'o ngaˬ hui k'o g'aˆ shaw-e k'oˆ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ, nawˬ hui k'o ngaˬ hui k'o g'aˆ shaw-e k'oˆ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o kaꞈ meuˇ maˍ yoˬ chi le 1 kiˉ lo ve 40 50 baꞈ ceh ve ceˇ le, hpaꞈ chi naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le 1 kiˉ lo ve 200 gaˬ ve ceˇ. Oˬ, teˇ pawˆ k'o lehˬ le hpaꞈ chi ca vuiˬ caˇ-e law k'o lehˬ, teˇ yehˬ g'a naˍ maˇ suh le. Hk'aˆ jaˇ law le 1 kiˉ lo ve 200 gaˬ ve ceˇ. A loˬ le aˉ hpiꞈ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, guˇ chiˇ guˇ hkehˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ hpiꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ guˇ suh ve ceˇ k'oˆ ma, kuiˇ suhˍ nyiˉ kaꞈ ceˇ. A loˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ k'awꞈ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui leh awˬ mvuhˇ yeˬ le hk'a dehꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ iˉ kaˆ lawˬ a laˇ k'o, mawˇ ti taˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ la k'o, te g'a maˇ laˇ k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve naˉ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, sa taˇ teˇ law k'awꞈ mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ chi chaw laꞈ k'aˉ naˍ ve cawꞈ naˍ ve hk'e te leh yawˇ office hk'aw mui a leh kanˉ te jaˇ leh office syndrome k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve hehˉ hk'e dawˇ ve ceˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ hehˉ, teˇ hkui k'o na-e ve hehˉ tehꞈ dawˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai naˉ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'e te leh naˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ gaˬ laˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve chaw, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ X-ray htawnˍ a nyi leh le, chaw laꞈ k'aˉ awˬ mvuhꞈ ku a le maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma caˇ zuhˬ law ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o awˉ lawˉ htaˇ law k'o cuˇ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo awˬ diˬ ehˉ cawˬ ve, yawˇ a yiˇ maˇ te leh le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve cuˇ nehꞈ diˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chaw maˇ ca tehˆ nyi ve htaꞈ pa taw le maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma chaw awˬ mvuhꞈ ku hk'aˇ suh cawˬ zuhˆ k'ai peuˬ law ceˇ le. Mawˇ k'oˆ ve g'a chehˇ maw kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'e ceh yoˬ hehˉ ceˇ le. Ngaˇ hk'awꞈ g'a chehˇ kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ le. Maˇ le a naˍ k'oˆ ve chi lehˬ le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ kaꞈ i jaˇ heˆ law le, 32 hk'awꞈ hk'e ceh teˇ heˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ le ca naˍ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui k'o na-e ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ a, chi hk'e ceh ve dawˇ leh le, a yiˇ maˇ te leh naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ ca tehˆ nyi ve law k'o le, aˬ ma a naˍ hpehꞈ ve neˇ hui maˇ shiˍ naˉ, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ law k'o le a naˍ lonˉ chi hk'e teˇ hpaˍ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh aˬ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 670 g'aˇ taˆ la law le Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ hk'e te leh aˬ, Facebook fan page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 1600 g'aˇ, TikTok hpawˇ teˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ laˇ mawˬ le yaꞈ shehˍ htaˇ. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve suhˆ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. สุรชัย k'oˆ leh kaˆ jaˇ ceˇ hk'aoˍ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh kaˆ jaˇ ceˇ hk'aoˍ le. Le บ้านปางช้างแม่แตง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ waoˬ le. วาวี hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ. Kaˆ jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh oˬ le. Hpehꞈ gaˇ caꞈ nawˬ hui hk'e le ngaˬ geh maˇ laˬ le yaꞈ puiˉ. Yaꞈ nyi maˇ laˬ meh haˉ laˬ leh yaꞈ nyi maˇ k'awꞈ laˬ law le ngaˬ hui ceˇ meh. Yaꞈ hk'aˇ aˉ nyi laˬ laˇ kaꞈ yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ gawˬ la-oˬ ve naˉ le. A ciˉ laˬ laˇ kaꞈ k'awꞈ gawˬ la ve. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Tawˇ chi ma ma yaw gaˇ kaꞈ maˇ yaw g'a ceˇ. Hk'a dehꞈ yaw jawˬ le yaw g'a ve yoˬ le. วิทยาลัยร้อนมากครับ ceˇ liꞈ hiˉ yehˬ awˬ haw jaˇ ceˇ le. อย่าร้องยังรักเหมือนเดิม ceˇ a shu le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve ceˇ oˬ. Ngaˬ piˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ kaꞈ le ธิดา aˉ hpehꞈ ดอม ดอ ภูมิสิทธิ์ ทัศนัย kaꞈ taˆ la awˬ lawn maˇ kaˇ ceˇ. Aˉ kaˇ leh a ไม่ได้ยินครับ ceˇ. Aˉ kaˇ leh a heˆ nawˬ maˇ kaˇ ve nehˬ aˬ. ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ceˇ. บ้านรวมใจ ฝนตกครับ อ่านให้หน่อยครับ ceˇ hk'a le. บ้านรวมใจ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ. หลีซอป่าก็ฟังนะครับ ceˇ. Oˬ, hkawˇ hkawˇ le หลีซอป่า kaꞈ na ve ceˇ. หลีซอป่า kaꞈ na ve ceˇ. Na tehˉ sai sai kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍraˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a shuˍ yoˬ le teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, aˬ hkaˍ paˍ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ gui law hui maˇ de le. Hk'e k'o le, awˬ leh meuˇ hpawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo cawꞈ naˍ le, cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o le, น้ำมันสมุนไพรไก่ กระดูกไก่ดำ k'oˆ ve le, suhˆ geu naˆ tsuhˇ mehˍ le chi ve le, awˬ g'uiˬ cawˬ le bawˆ sehˉ tuˬ ve naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca la hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve law k'o, hpehꞈ yaw hawˉ tuˬ ve yaˇ ดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ le. Yehˇ a nyi le nyi ma hpaw leh yehˇ a nyi le naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ mehˍ le heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi leh yaꞈ nyi saˍ laˇ ve yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ saˍ laˇ ve k'o, aˬ moˍ shawˉ pawˍ k'awꞈ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ, teˇ nyi pun teˇ nyi feu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ tcuhˇ g'a shaˍ, teˇ tawꞈ paˇ maˇ g'aw heꞈ law. Teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เชียงราย ตำบลป่าอ้อ ceˇ, อำเภอป่าอ้อ ดอนชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ร้อนมาก ร้อนมากครับ เหมือนฝนจะตกครับ ceˇ. Oˬ le, a banˍ k'oˆ leh le, ราคาเท่าไหร่คะ le, ราคาขวดละ 250 นะคะ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำค่ะ แม้แต่จะบอกว่าเช้าผมยุ่งครับนะ อาจารย์ Oˬ, hk'e k'oˆ naˉ suhˍ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ hk'aw le, awˬ viˉ ma na leh le, awˬ nyi ma na leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.